Matomana i swakudya swo xawula leswi rhandziwaka swinene edzongeni wa Afrika. Hikwalaho ka sweswo, n'winyi wa Mopani Queens, Phuti Kabasa, u swi vona tanihi bindzu. Well, I grew up eating mopani worms, and when I started the business, I was trying to make more money for my family, and it grew into a passion of mine when I realized there's a lot of South Africans who don't know what mopani worms were. Hi ndhavuko, matomana lama nga fuwa hi swo aka miri ma dyiwa ni vuswa, kambe Kabasa wa swi tiva leswaku a nga ma hundzula swakudya swo dyela ku titsakisa leswi nga na nantswo wo hambanahambana, ku fana na wa viriviri, barbecue na chutney. Now we've moved into a field where you can actually eat mopani worms while you're driving on your land journey to your holidays, or you need a pickup snack during work and you're feeling low on energy, you take our mopani worms and you eat one of them, a packet or so, and enjoy it, and it gives you, it's full of energy. Bindzu ra Mopana Queens ri kula hi xihatla, laha ya xaviwaka no rhumeriwa na le ndzhandzeni. Kabasa u ri hikwalaho ka ku chava loku nga kona hi tlhelo ra rihanyo hikwalaho ka corona, vanhu vo tala va sungule ku lavana ni swakudya leswi akaka miri. Leswi swi tlakusa xikoxo swakudya swo fana ni matomana mo kala ma nga swekiwanga.